Oke, kita parkir si Gilang ke, mencoba keberuntungan. Efek tuh. Kayak lemah apa ya? Ya jadi tala nih. Kalian baik ki. Oke. Oke. Oke, digani batu guys. Supaya kelem. Udah kelem ya. Ki duduk batu siarannya lemah. Coba lang. Ada. Tetar. Ayo kita usah oleh hiji. Gue sih friend itu nih nggak boleh keluar. Mabur pancingnya dengan gue. Anginnya mantap, gaya ngantuk. Ini panas tadi nih. Ngalih. Panas basi ya. Astaga, pakarnya apa itu nakal gerak itu? Oke guys. Ale yoyo. Yo jangan langi oleh yoyo karena muncul maning tolol. Woi. Malah lang. Malu capit-capit tolol. Ih dipangan ini ditugel nge. Guys di badok bilang guys. Ngekrek mampus. Woi kok leng kancing jalan pakai ini begini ini tangan ya kok kita ngegiling mah nah lu ngemancing sih. Nyalakan arep ngadu tapi kalau kita kan nunggu aja. Apa? Arep ngadu. Ngadu kita mesti oleh. Guys ya kita mesti oleh guys. Ya Allah, aduh kayak
balap ini ya. Masuk. Ih. Narik ke bina-bina amat. Mau dari waktu dulu iku. Rek maning deh.